Eşiniz, arkadaşlarınız horladığınızı mı söylüyor? Dostlarınızın yanında uyuyakalmaktan ve mahcup olmaktan mı korkuyorsunuz? Korkmayın. Horlama kimilerine komik gelse de yaşasın ki umutsuz değildir. Hadi o zaman doktorumuza gidelim. Horlamaya dair merak ettiğimiz her şeyin cevabını operatör doktor Barkın Gürcan'dan alacağız. Merhaba hocam, nasılsınız? Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler de iyisiniz umuyorum. Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Hocam horlamak nedir? Neden horlarız? Horlama, solunum yolunun herhangi bir bölümünün tıkanması ya da kısmen daralması sonucunda ve o bölgedeki adalelerin normal tonüsünü, normal yapısını kaybetmesi sonucunda ortaya çıkan bir vibrasyon sesidir. Horlama için mutlaka bir bölüm solunum yolunun tıkalı ya da daralmış olması gerekir. Örneğin burnumuzdan soluk alıp verdiğimiz sürece horlama sesini çıkaramayız. Normal belki burnumuzun darlığına bağlı solunum sesini biraz abartılı alabiliriz ama asla horlama olmaz. Ama damak bölgesi kaslarımızı geriye doğru alıp da örneğin şu sesi çıkarırsak diye damak bölgesi kasları üst tarafı kapatmaya başlar. Bunun üzerine o daralma nedeniyle ağız açılır, küçük dil ve yumuşak damak kasları gevşer ve o gevşeme ile birlikte adeta iki yönde açılıp kapanan bir kapının oluşturduğu gıcırtı gibi bir vibrasyon sesiyle dışarıya çevreyi rahatsız edici bir ses ortaya çıkar. Bazen hastalar kendisi bile rahatsız olup uyanıyormuş. Hastalar dedim ama horlamak bir hastalık mıdır? Horlama tek başına ciddi bir hastalık değil. Horlama daha çok sosyal bir sorun. Horlayan bir insanı yatak arkadaşı düşünür ama horlama ile birlikte eş zamanlı gelen bir ikinci sorun var ki uykuda ani nefes kesilmeleri. Evet. İşte apne adını verdiğimiz bu olgu gerçek bir hastalıktır ve insan hayatı için hakikaten yaşamsal öneme sahip bir hastalıktır. Horlama ile birlikte bir insan en fazla ertesi gün biraz yorgun kalkabilir, biraz başı ağrıyabilir, biraz kendisini aktif olmadan bir gün geçirecek gibi hissedebilir. Ama tıkayıcı uyku apnesi dediğimiz halde orada hastada çok ciddi başka yaşamsal fonksiyonlar da etkileneceği için ani ölüme varana kadar büyük sıkıntılar doğabilir. O zaman çok dikkat etmek gerekiyor horlamaya. Yani ben horluyorum deyip es geçmemek gerekiyor. Tabii. Bir doktora görünmeli mutlaka. Tabii özellikle horlayan bir hastanın yanında onun horlaması sırasında uykusunda nefesinin de durduğuna tanıklık edecek bir kişi varsa ve bunu bir kişiye yanındaki partnerine, eşine söylüyorsa o kişi uykuda nefesi duran bir kişi mutlaka en kısa süre içerisinde bu konuyla ilgili bir merkeze başvurmasında büyük yarar var. Horlamayı çeşitlendirebilir miyiz? Horlamanın çeşitleri basit horlama dediğimiz az önce size söylediğim sadece gürültü kirliliği nedeniyle yanında olanlara rahatsızlık verdiği bir durum var. Bir ikincisi yine az önce söylediğim tıkayıcı uyku apnesi veya uykuda ani nefes kesilmesi. Bir de bunun bir ara formu var. Burada da solunum yolundaki kasların aşırı bir direnç geliştirmesi sonucunda tam olarak nefes kesilmiyor. Sadece daha zor ve oksijene doymamış bir nefes alma olabiliyor. Bu bir ara form. Birinci ve ikincisini çok önemsemiyoruz biz hekim olarak. Tabii yani sosyal sorun olduğu için çözümü elbette önemli ama biz sağlık anlamında çok önemsemiyoruz. Üçüncü olan durum yani uykudaki ani nefes kesilmesi, tıkayıcı uyku apnesi gerçekten hastayı hiç de tahmin edemeyeceği noktalara götürebilecek bir rahatsızlık. Peki tedavisi nasıl hocam bu üçüncü evrenin? Çok çeşitli tedavi var. Bir kere oluşturan sebeplere şöyle bakarsak birincisi kilo. Evet. Kilo ile birlikte hem solunum yolu kaslarında ciddi anlamda yağlanma ortaya çıkar, daralma ortaya çıkar. Hem akciğer kapasitesi daralır, damak bölgesi ve dil kökünde yağlanma olur. Bunlar oradaki hava yolu direncini arttıran sebeplerdir. Onun için en başta kilo vermelerini isteriz. İkincisi
tütün alışkanlığı ve benzeri sorunlar ciddi anlamda sıkıntı oluşturabilir. Bunlar yine hava yolu direncini arttıran faktörlerdir. Özellikle horladığımız zamanlara dikkat edersek ya aşırı yorgun olduğumuz ya geç yemek yediğimiz ya da alkol ve benzeri damak kaslarını gevşetici bir takım şeyler aldığımız ki buna bazı ilaçlar da uyku ilaçları da dahil bunları kullandığımız zaman horlamamızda ve tıkayıcı uyku apnesinde daha fazla artış olur. Bunların kullanımından vazgeçmek yine horlamayı azaltıcı faktörlerden bir tanesi. Onun dışında eğer iki tane terimi açıklamakta yarar var. Bizim apne dediğimiz şey yani tıkanıklık 10 saniyeden fazla nefesin kesilmesi anlamına gelir. 10 saniyeden az kesilmeleri çok önemsemiyoruz. Önemli ama çok önemli değil. Bir ikinci durum da bu halin yani 10 saniyeden fazla olan kesilmelerin 1 saat içerisinde 5'ten fazla görülmesi gerekir. Bunun çeşitli uyku laboratuvarlarında skorlamaları yapılır. Bu skorlamalar neticesinde ileri derecede tıkayıcı uyku apnesi veya solunum durması sorunu olan hastalarda daha ileri tedavi olarak pozitif hava yolu basıncı veren makinalarla birlikte uyumanın sağlanması olabilir. Buraya daha gelmeden önce bir bölüm hasta eğer yan yatarken horlamıyor, sırt üstü yatarken horluyorsa sırtına tenis topu dikmek gibi bir uygulama var. Bunun çok eski tarihsel kökeni de var. Evet. Dionysos çok aşırı şişman bir kralmış. Yeme içmeden de büyük zevk alırmış ve sürekli de uyku halindeymiş. Uykuda da nefesi çok önemli boyutta kesilirmiş. O dönemin doktorları bu bahsettiğimiz İsa'dan önce 400 yılından bahsediyoruz. Bu dönemdeki doktorlar bir yol bulmuşlar. Küçük iğneleri cildinin yağlı kısmından geçirip kaslarına kadar ulaştırmışlar ve sırtını döndüğü zaman kaslarına batıp öyle şişmanmış ki yağ dokusundayken hissetmiyormuş. Ancak kaslarına o iğne uçları battığı zaman uyanık oluyormuş, rahatsız olup yan dönermiş. O şekilde uykusuna devam edermiş. Bugün için kullandığımız tenis topu teknolojisi de aslında bunun farklı bir uyarlaması. Kişilerin sırtına 4-5 tane tenis topu özel bir atlet veya fanilanın arkasına dikilerek gece uyuduklarında sırt üstü döndüklerinde tekrar yan dönmelerini sağlamak. Bir kısmen uyandırıp yan yatmalarını sağlamaktan geçiyor. Mutlaka rahatsız edecektir zaten. Çünkü tenis topu çok sert bir top. Direkt batacaktır ve rahatsız olacaktır. Peki hocam bir şey soracağım. Aslında kadınlar bu durumdan biraz daha şikayetçi. Çünkü erkekler daha çok horluyor. Erkekler niçin daha çok horluyor? Burada da çok önemli bir faktör var. Birincisi hanımları aslında bazen baş belası olan bazen de birçok şeyden kurtaran hormonları. Bazen çok sıkıntı duyuyorlar ama gerçekten özellikle horlama açısından, kalp damar sistemi açısından ciddi koruyuculuğu var. Şöyle bir örnek verebilirim. Bir erkek genç yaşta kilo almaya başladığı zaman onu hemen yüzünden fark edersiniz. Ay dede yüzü gibi olur. Bir genç hanım kilo almaya başladığı zaman yüzünde çok büyük değişiklik görmezsiniz. Onun yağlanma yapısı daha farklı bölgelere, göbek, karın, kalça ve benzeri bölgelerde olur. İşte bu hormonların yağı depolama yerleridir. Erkeklerde daha çok boyun bölgesinde, dil kökünde, damak bölgesinde yağ depolanır ve o bölgenin gerginliği azalarak damak yapısının çok daha kolay arkaya kaymasına sebep olabilir. Hanımlarda horlamanın eşitlemesi ancak 50'li yaşlarda o hormonal dengenin neredeyse erkekle aynı düzeye geldiği zaman ortaya çıkar. Menopozla birlikte ortaya çıkar. Onun öncesinde pek olmaz. 50'den sonra ev kavgaları başlamaya başlar. Hanım sen de horluyorsun ama bana hep söylüyorsun derler. Oysa gerçek sebebi menopozdan sonra o yağlanma biçiminin hanımlarda da erkekler gibi olmasıdır. Bir de bunu kabul etmeyen çiftler var. Mesela benim annemle babam asla horladıklarını kabul etmiyorlar. Bir de birbirlerinin horultusunu duyduklarını da kabul etmiyorlar. Ben yalancı çıkıyorum evde.
Çok doğru dedim ya, gerçek anlamda basit horlama sosyal bir sorun. Her zaman aileler arasında bazen boşanmalara varana kadar ciddi problem oluyor. Evet, bunları da tek tek soracağım zaten hocam. Önce bir hastalığı iyice tanıyalım. Tabii. O konuya da özellikle değinmek Tabii, istiyorum aslında. memnuniyetle. Muhakkak Tabii, karşılaştığınız tabii, durumlarda vardır diye düşünüyorum. Peki hocam, horlamak hangi sağlık problemlerine yol açar? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Uyku başlı başına bizim solunum sistemimizi bozan bir problem. Normal, sağlıklı bir uykuyu uyuduğumuz zaman dahi solunum sistemimiz ciddi anlamda hem yavaşlar, hem kanın oksijenlenme miktarı azalır, hem solunumun iniş ve çıkışları olur. Uykunun derin uyku, REM uykusu veya non-REM dediğimiz derin olmayan daha yüzeyel uyku uyuduğumuz dönemlerde farklılaşma gösterir. Bir de bunun üzerine horlama, hatta daha ötesinde esas önemli olan tıkayıcı apne veya tıkayıcı solunum durmaları ortaya çıkarsa, o zaman solunum yolu zaten sorunludur. Bunun hemen uzantısı kalp problemleri ortaya çıkar. Yüksek tansiyonun önemli sebeplerinden bir tanesi, yüksek tansiyonla birlikte kalp yetmezliği, koroner damarların tıkanıklığı ve bununla birlikte enfarktüs diye adlandırdığımız sorunları geçirme riskinin artması ve en vahim tarafı ani kalp durmalarıyla uykuda ani ölüm gibi sorunlara yol açabilir. Bu kalple ilgili bölüm. En sık hastaların yakındıkları şey gün boyu aşırı yorgunluk, tam keyifli bir uyku uyuyamama, ertesi gün kalktığı zaman yorgun kalkma, bizim şekerleme diye tabir ettiğimiz sağda solda oturduğu yerde sürekli uyuklama, bunlar işin nörolojik boyutları ve sürekli bir baş ağrısı hali. Çok önemli bir başka sosyal problem cinsel yaşantının tamamen yok olması diyebileceğim bir şey. Burada da hem libidonun azalmasına yol açar, hem bir takım cinsel fonksiyonların yerine getirilememesi gibi problemler ortaya çıkar. Onun için horlama ve apnesi olan hastalar size geldikleri zaman, biraz deştiğiniz zaman bu sorunların da çok önemli sorun olduğu ortaya çıkar ve hasta ilk kez tıkayıcı apnesi nedeniyle böyle sorunları olduğunu farkına varır. Evet. Yaşadığı şeyleri başka sebepler arar onlarla ilgili, ama gerçek sebebin bu olduğunu görür. Yine çok çok önemli bir problem trafik kazaları. Evet. O şekerlemeler ne yazık ki direksiyon başında da yapılabiliyor. Özellikle tipik bir tanımı vardır bu horlayan insanlar için: tıknaz, şişman, yüzü aydede yüzlü, boynu kısa, dar ve oldukça geniş. Bu yapıdaki bir insanla karşılaşıyorsanız ve yanınızda daha soluk soluğa kaldığını hissediyorsanız, hele bu bir şoförse, hele canınızı emanet ettiğiniz bir otobüs şoförü ise bilin ki tehlikedesiniz. Eyvah eyvah. Kaçalım Yani böyle numaraları bir şoförden şoförlerden. uzak durmakta yarar var. Çünkü gerçekten o gece uykusunu 10 saatte uyusa rahat bir uyku almamıştır. Kesintisiz bir uykusu yoktur. Ve gün içerisinde bir yerde hele yemek yedikten sonra uyuyup kalıp ne yazık ki ciddi trafik kazalarına sebep olabilirler. Yani aslında uykunun ne kadar önemli olduğu hayatımızda burada vurgulamış bulunuyorsunuz. Sağlıklı bir bununla. uyku gerçekten çok Yani önemli. mesleki hatalara, trafik kazalarına, tabii, belki tabii. sosyal yaşamda uyumsuzluklara bile sebebiyet verebiliyor. Şişman insanlar horlar dedik ama horlamak kilo aldırır mı? Çok güzel bir nokta. Gerçekten doğru, bu bağlantı var. Bazı insanlar diyet yapıyorum, spor yapıyorum ama ne yazık ki istediğim şekilde zayıflayamıyorum diye size gelebilir, diyetisyenine gidebilir. Bu insanların yine önemli bir bölümünde eğer horlama ve tıkayıcı uyku apnesi araştırılırsa büyük bir bölümde buna rastlamak olası. Çünkü metabolizma da alt üst olduğu için buna bağlı olarak obezitede artış söz konusu olacak. Tam bir kısır döngü içerisine girilecek aslında. Obezite arttıkça horlama ve apne artacak. Apne ve horlama arttıkça da obezite artacak. Onun için ciddi apnesi olan insanlara dikkat ederseniz giderek kilo alan insanlardır.